I hurt myself today to see if I still feel. Focus on the pain, the only thing that's real. We don't deal. Witam na kolejnej lekcji gitary. Dzisiaj pokażę, jak zagrać piosenkę, która w oryginale jest zespołu Nine Inch Nails, ale to będzie wersja Johnny'ego Cash'a, czyli Hurt. Tak się nazywa piosenka. W intro, czyli wstęp, akordy się zaczynają od e-moll. Później jest G-dur. Później jest A-dur 2. I to się powtarza dwa razy. Czyli tak. Jest taka sama sekcja akordów i się powtarza 7 razy, a na 8 się zmienia, czyli 7 razy będzie to samo co i wstęp. I hurt myself today. Poprzedniej sekcji, ale ostatni akord to jest D-dur. A teraz refren jest zaczyna się od e-moll. A później idzie do C-dur. Razem z G, czyli trzeci próg na strunie E i plus C-dur i później jest G-dur i później
później jest D-dur. I to się powtarza dwa razy. What have I begun? Część refrenu, znowu e-moll, później C-dur z G. You could have it all. I później jest D-dur. My empire of dirt. I znowu jest e-moll. I will let you down. I znowu C-dur z G. I will make you hurt. Czyli D-dur i zagram jeszcze raz refren cały. What have I begun? Czyli mostek jest tak samo jak i intro, e-moll, D-dur, A-dur 2, czyli dwa razy. Druga zwrotka jest taka sama jak pierwsza, czyli 7 razy się powtarza wstęp. Takie akordy jak we wstępie. I ostatnia sekcja akordów, czyli ósmy wers, to jest G-dur. A-dur 2 i D-dur. Drugi refren jest taki sam jak pierwszy refren, czyli E-dur. C-dur z G. D-dur. I to się powtarza dwa razy. What have I begun? C-dur z G i D-dur. 4 razy.
Thank you.